بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kalaida Media Group or member hazrat, ulama ikram, zedún niki murubbi ókkol asó, ar zedún niki group or maze member asó, beggúnore mor torfóttun salam, hás gorí dua. Ze ziyán maze asó, yían maze Allaye sóhi salamot raikké de yíanore acá gorír. Ar mumkin añárar zekkán niki ocántir hálot soler, Allaye añárar ocántire cánti loi bodola gorí dibo buli hoito mone hoór. Yar baade ekkán de asé mui ere post diyum, statement hoilé fare, ziyán niki Amerikanor maze uggwá de asé Mog bagir hétobare Arkan American Community buli hoó de uggwá, tará uggwá community kúille Mog bagir hétobare. Tará de asé ziyán niki Julai macor 23 tarikor din Fortified Rights e de asé Sun Zan Lela gorí Rohingyar uore zulum goijjé de yían de asé account o photo gorí de asé Mog bagire de asé elzam laga cúru goijjé. Yíanot loi fatta de gorí de asé Mog bagir koza fiyo gorí de asé, zeggwá niki tará community Americanor maze bainné, tará yíanore de asé reject goijjé. Ere cín cín lili lekí diyé de asé, añí onorare shortcut or maze statement yíanor maze buzái di. Yar baade kessú hotábattir ókkol hoiyum. Noiya de asé, zeggwá niki añárar Americanor maze de asé héndilla international level activist ókkole de asé, zeggwá niki Rohingya, fura Rohingyalla buli de asé, zeggwá niki community bainné, tarár babote kessú hotábattir hoiyum. Suro aute statement yíanor maze hoódde, héndilla Fortified Rights e de asé Julai macor 23 tarikor din ciña goijjé de yían de asé bilkul gollot ciña goijjé. Aró tolottí lekédde, héndilla Mog bagiye de asé luwa kuáñre cúpa goijjé hoódde yíanore suicide goijjé de yían maze. Ar ziyán niki AAC, AAC en hoilé Arkan American Community, ítara de asé soktor sáte de asé yíanore kenkua goijjé buli hoór. Tará hoódde, tuáñra ziín niki Mog bagir uore de asé suicide goijjó, hín de asé tuáñra honókkan exhibit loi, honókkan furuk loi de asé, tuáñra de asé héndilla furuk sára, athuatha sáte, athuatha sára, tuáñra de asé uggwá de asé koumolla buli, fura ekkán Arkan cánti óibolla buli adde, fura Borma dec cánti óibolla koza fiyo gorí uggwá de asé group nille de híbare héndilla elzam lagodde yían tuáñrar ekkán sokto gollot. Hoór, haró hoódde, Fortified Rights ore hoódde. Tolottún aró lekédde, héndilla fura Bormalla buli de asé, koza fiyo gorí de asé, fura Bormar freedom ore de asé aníbolla buli de asé trying gorédde héndilla uggwá group ore tuáñra de asé gollot elzam ókkol lagai baade tará mumikká gorí zadde hamor uore attack aiyé fán, héndilla surotor uore de asé tuáñra ham iín gorí zodde. Ar honókkan de asé athuatha sára de asé tuáñra héndilla elzam lagodde hénti kilé tarár ham mumikká zonor maze impossible asé. Tolottín aró lekédde, tará lekédde no, dari warning diyé de, tolottí warning diyé de tará hondilla, Fortified Right ók, ze honó opposition ók, ze honó community ók, héndilla exhibit sára, proof sára zodi Mog bagir uore de asé elzam lagadde héen óite gile, híyan de asé elzam laga noóibo, híyan fura Arkanor uore de asé zeggwá niki group tiyai, group híbare fiyasi gorédde héndilla mesal aiyér buli hoiyé de no, tará híyanore cín cín lili lekí. Tolottín aró hoódde héndilla military defense de asé, tará de asé átiyar dóribolla tiyai de héndilla moksód híyanore tuáñra hítarar cópponore de asé báñgi felódde híyanot dahá zar. Héndilla honókkan gollot, honókkan sóiyi information no fai baade de asé, héndilla Mog bagiye de asé insánor uore zulum gorér buli hoiyé de tuáñra de asé híyanore tulí dóronor maáni óilde tarár group ibáre tuáñra báibolla kucíc gorédde. Añára tuáñrare húciyari didde, tuáñra mumikká zeggwá niki suicide gorér híyan nogoríbolla añára tuáñrare mana gorír. Héen hoi híyan dase gura statement híyan niyalai diyé diya. Tóile tará statement yián niyalai diyé né héne dekíle, statement yiánor babute zeggúa niki añárar fura Rohingyar koza fiyo gorí de asé community bainné. Zeggúa niki añárar fura Rohingyar koza fiyo gorí de asé tará community bainné, MP U Shwe Mon tará mili baade, tarár torfóttin honókkan apri yiánor juab de asé nili aiccé dé añára aijjó lot no fai. Keén táti attúa thánai 2024-or Me macór 23 tarikót mazé Butidhongor mazé de asé héndilla 600-or uore de asé gura fuain, maiya fuain, hámilola maiya fuain, juan fuain, gura manúic. Asúllai, afsúllai de asé tará Mog bagi ókkole de asé dóri dóri zor gorai di di, héndilla guli mari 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 félai di, héndilla táte attúa thá de asé, ehón ek bosór baade de asé social media mazé running or. Yar baade sok dahá dikké de héndilla maincór muk zobaniyo attúa hín asé. Yar baade Fortified Right or maincé de asé nize baade video record goijjé de héndilla táte attúa thá ókkol asé. Héndilla zulum hái baade de asé Butidhongottí adde Mongduttin de asé Bangladecór Cox's Bazaror kemor mazé foóñiccé goi de héndilla añárar Rohingya maiyafuain adde héndilla bura manúic ókkolore tarár sámmottún hondilla gorí zulum ókkol goijjé hoódde híyanor mok zobani ókkolore tará lekí loi raikké diya asé. Tará Fortified Rights or torfóttun de asé fura Arkanor bútore research gorí baade mok zobani loi de hín baade yó táte attúa thá accá Allah ókkole tará faiyé de híyanolla buli tará fura duniyare Rohingyare zulum goijjé de hoódde híyanor ká launch goijjé de híyanor hoito mone hoór. Ar añárar murubbi ókkole etodilla de asé group baner, etodilla de asé community baner, MP U Shwe Mon de asé, live, Zoom live or mazé hotá ekkán hoiyé de lot faiyí. Zibá ki MP U Shwe Mon tará de asé community uggúa de asé fuisi goijjé, híbar loi nam loi ekku dilla bazai baade de asé, Tongkeng tará, héndilla de asé Nesa loi tará. Tará yó uggúa de asé héndilla de asé mane ki fuisi banai diye lot faiyí. Yá leader leader no boni baade, tará tará no boni baade de asé, last ot public ókkole de asé duk ókkol aiyér. Leader gín zodi ettefak no hín goille, yá tarár bútore difference ki, añí yar agottú hotá hín hoibolla sai, are Abu Maijja sábe de asé, thaidin goijjí, añí time loi komzuri saippa, inor babute añí discuss gorí no fari. Yar baade tará social media mazé uri ai baade de asé endilla hotá hodukkún hoiyé de, endilla niroc hotá hodukkún tarár mukót lot faiyí. Hondilla niroc hotá hín goille tará mesal di hoódde. Tará mesal di hoódde. Héndilla de asé iPhone company uggúa de asé, iPhone company kúli baade de asé, héndilla Cinar torfóttun de asé, Apple marha de asé, héndilla fún ókkolore de asé, Samsung ore de asé, mani Apple or dilla gorí niyalai de híyanolla buli, billion billion fain marer buli hoiyé de asé, tará mesal di hoiyé. Yar tar mani, añára di de, añára nam di de organization nam híyan de asé, tuáñra use goródde héen óite gile, tuáñrare añára ubor diyare añára use gorí fariyum, hotá híyan hoitó sai diya. Tuáñrare ki hoiyé, edún lamba sura añára use gorá, folana gorá, gunari luwa, in tuáñrare ki hoiyé? Edukkún organization, edukkún nam di kiyólla hín gorá foredde. Yían óile cín cín lei lebe. Cúndor gorí beggún Musa ói baade de asé ek tebilor mazé boi. Nam ekkán di baade Rohingya koza fiyo gorí activist hísabe ham gorór, hámica active táki ham goró na. Tuáñra zodi hámica active táki zodi ham goródde héen óite gile Rohingyar uore de asé endilla endilla zulum ókkol ai foror gari. Endilla endilla no de gollot hotá ókkolore tará estemal goródde, inor babute tuáñra ki discuss goijjó? Aijjó tuáñrar bútotti honókkan statement niyalai de añára lot no fai. Aijjó tuáñrar bútotti honókkan de asé video clip loi de asé advice diyó de añára lot no fai. Mog bagir koza fiyo gorí de asé Americanor mazé de asé tará community bainné hítara de asé cín cín lei yíanore inkar gorí farar buli hoódde héen óite gile. Tóile tuáñra murubbi ókkole de asé, héra de asé, etúa, endilla etodilla nam di baade Rohingyar koza fiyo gorí ham gorór. Tuáñra aijjó honókkan statement, honókkan habas fara foijjonto tuáñrar añára lot no fai, tuáñrar WhatsApp or mazé añára goli sai. Naki English fori no zano de, naki tará hodin no buzó de. Cín cín nini añárattún, añáráre hoibar hók asé de kiyólla, tuáñra añárar kuza piyo gorí de asé ham gorón goille gong song uggúa asé, gong song uggúa asé. Gong song hoóde íte de asé, firor darar uore de asé, beggúnore loi mumikká zaibolla kucíc gorí. Gong song zibá asé íbaré mosiyot dábba aile mottor holla hárái féla. Baade pablikor uore sip fori. Please, meherbani gorí buzíbolla kucíc goijjó. Murubbi ókkolore de asé attack goittó mone nohór, hálotor uore de asé koum, moru hálot sai edde de asé iín hoói za foror buli hoitó mone hoór. Hás gorí buzí faijjó buli acá gorí mor. Assalamu alaikum wa rahmatullah.